phim nyuj vais hem Nkaj Yias nram teb. Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Xws li nyob rau hmo no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg muaj lub npe hais tias phim nyuj vais hem Nkaj Yias nram teb, yuav coj los tham ua kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Zaj dab neeg no tej laus yeej ib txwm hais ua ntu zus los mus. Yog li nyob rau hmo no kuv thiaj li coj los piav rau peb sawv daws tau mloog. Zaj dab neeg no tau hais tias, nyob rau xyoo ob niam txiv Nkaj Yias no sib yuav tau tsib lub xyoos ntawd, nkawd kuj muaj tsib leej me nyuam lawm thiab. Ces nyob rau xyoo no me nyuam los kuj coob lawm thiab yuav tau ua liaj ua teb dav thiaj txaus noj txaus haus. Nyob rau xab maim no tsis tau muaj tshuaj coj los tua nroj, ces nroj tsuag hav heev, ua liaj ua teb yog ua hauv tej hav zoov me xwb ces tsis tau noj tau haus. Yog li nyob rau xyoo no ob niam txiv Nkaj Yias no thiaj li tau mus luaj daim teb nyob rau puag tim plawv zoov laus. Daim teb no mas tseem muaj liab muaj cuam, muaj qaib qus coob coob tas zog, nraj yig qaib qus mas tseem quaj zom zaws xwb. Ces niaj hnub mus ua liaj ua teb nyob rau daim teb no. Daim teb no ces nyob deb deb nyob puag tim plawv zoov laus xwb. Ces tau tuaj mus ua teb lawm ces yeej tuaj mus pw tim teb txog tsheej hli mas los tsev xwb. Tab sis daim teb no mas nyob tim teb ua zaub noj tej mas yeej tsis zoo kib zaub noj li, tsuas yog noj zaub hau xwb. Yog tias tseem kib zaub noj thiab ces yeej tsis tau zoo nyob li. Yog li ntawd nyob rau thaum cov nplej tab tom txij nkaus khab teeb, niam Nkaj Yias thiab Nkaj Yias nkawd tau mus pw nram teb dob nplej. Mus pw nram teb dob nplej tau ntau hnub lawm thiab, niam Nkaj Yias thiaj yuav tau los tsev los saib cov me nyuam nyob pem vaj pem tsev no, vim rau qhov cov me nyuam nyob pem vaj pem tsev no los kuj tseem me thiab. Liaj teb nyob deb deb ces los tsev yuav los ntev ntev los ib ob hmos mam li tuaj. Niam Nkaj Yias thiaj tau los tsev lawm, thiaj li cia Nkaj Yias ib leeg pw nram teb. Nyob rau hmo no Nkaj Yias pw nram teb kuj tsis ua li cas thiab. Tag kis kaj ntug Nkaj Yias mus dob dob nplej rov qab los, cas hnub no hnub qaij nroos tsaus ntuj zuag ntawm qhov muag. Nkaj Yias tawm plaws ntawm qhov rooj, ntsia kiag nram tsob niag ntoo nram qab sib taug, ua cas ib niag hluas nkauj hnav cev khaub ncaws Hmoob Lees nqis ceev nrooj saum tsob niag ntoo los. Nkaj Yias ub, hav zoov nuj txeeg no cas muaj tej tug ntxhais hluas nkauj nqis saum tej tsob niag ntoo saum los na, tsis yog neeg lauj. Nkag nplho hauv tsev ntho nkaus rab niag phom saum tsuas ntxaij tuaj, taw loo rau, teb rau, vij voog tib toog, ho phau ntoo tib toog tib toog rau nram kwj ha. Tsuas hnov suab mas yeem laws nram kwj ha lauj. Thaum no ua cas tsis yog suab Hmoob tsis yog suab neeg li, hnov tib lub suab txawv txawv yeem laws nram kwj ha. Ces Nkaj Yias yeej hais tias yuav los tsev thiab, rau qhov tias tshuav ib leeg pw xwb ces zoo li no tsis tau luag, tiam sis ho tsaus ntuj lawm, thiaj li tau tiag pw nram teb. Thiaj li ua hmo noj, nyuam qhuav ua hmo noj nyuam qhuav rau kiag tau mov xwb, ua li cas hnov tej lub suab tib toog tib toog tib toog tib toog pem txoj kev pem tuaj ntag, txoj kev tuaj pem tsev tuaj ntag. Nkaj Yias xav ntshe muaj neeg tuaj, ua cas tib toog tib toog tib toog tuaj mus dhau plaws rau nrad lawm. Ib pliag mloog tsis tau tseeb thiab, kuj tab tom yuav noj mov, rov qab tib toog tib toog tib toog tib toog nrad los dhau plaws pem lawm thiab. Nkaj Yias xav zoj ua, yog kuv sab ntsej xwb los yog ua li cas ne? Ua cas nyob rau hmo no yuav mus txawv tag npaum li? Noj noj mov na has tib toog tib toog tib toog pem nres nkaus ntawm qhov rooj ntag zaum no, khob khob qhov rooj ntag. Tej niag laus thaud ces tsuas yog muaj suab khob qhov rooj xwb ces cia li qhib, yeej tsis paub hais tias yog leej twg li. Nkaj Yias txawm sawv tsees mus qhib qhov rooj xav ntshe yog muaj neeg tuaj no, qhib plho qhov rooj na has, ces loo txhais niag tes ntawm lub niag qhov rooj los tib de Nkaj Yias. Nyob rau thaum no Nkaj Yias nyob hauv tsev lawm sov sov thiab, Nkaj Yias muab lub niag tsho hle lawm hnav niag ris txij lub niag hauv caug xwb. De kiag raug ntawm ib qho hauv siab lauj, to kiag lauj, txhais niag tes rov qab nkaum kiag rau sab nraud lawm. Nkaj Yias muab qhov rooj kaw rau, ub, nyob rau hmo no ces qhov niag nqaij no ces los ntshav tsis tu li lauj. ces sob ntshav tas li lauj. Ces zoo li no ces Nkaj Yias kuj tsis tau luag pw thiab lawm, Nkaj Yias thiaj li tau rauv taws nte taws. Nte nte taws txog ib tag hmo, thaum 12 moos rau 1 moos ntawd, lig lawm thiab nkees nkees tsaug zog thiab, nyuam qhuav mus khooj kiag rau saum lub txhaj xwb, ua cas hnov lub suab nrov yeem ua puag pem hauv hav tuaj. Tsa hlo taub hau mloog, ntsia kiag lawm thiab. Nyob nyob ib pliag rov qab tsaug zog hlias, rov qab hnov lub suab qub nrov kiag ntag, nrov los ze zog lawm ntag, nrov yeem lug tom kwj ha tuaj lawm ntag nawb zaum no. Nkaj Yias rov qab sawv tsees los, zaum no ces mloog lawv tseeb zog lawm ntag lauj. Ces yeej ntshai lawm thiab ntag nawb. Suab thib peb nrov kiag saum tsob ntoo uas ntawm Nkaj Yias qaum tsev saum thooj pob tsuas saud tuaj ntag. Nkaj Yias ces sawv los rauv taws nte taws, tsis tau luag pw li lawm ntag lauj, muab raws rab phom los tuav rawv lawm xwb ntag. Nyob rau hmo no ces cua hlob hlob thiab tsis thooj txhua hmo thiab, cua mas nrov vij vwg vij vwg vij vwg xwb. Cas thaum suab ntsiag zog nyob rau saum tsob ntoo saud lawm kuj ntsiag zog lawm ib pliag thiab. Nkaj Yias twb xav ntshe tsis muaj dab tsi lawm no, ua cas ib pliag poog nram qab tsev, tsa hlo taub hau mloog kuj ntsiag lawm thiab. Nyob nyob ib pliag poog pem qaum tsev ntag, tsa hlo taub hau mloog ntsiag zog lawm thiab. Ces nyob rau hmo no ces Nkaj Yias ob tug aub ces sib huas hnyev rau tej qab vaj tsis taug lauj. Ib pliag ces ho quaj nkag puag pem tej qab txag li lauj. Ces thaum muaj li no Nkaj Yias kuj tsis tsaug zog li lawm thiab. Ho Nkaj Yias qhov niag nqaij uas dab tsi ces tes los dej to ntawd los lo ntshav tsis tu li lauj, ntshav ces txia txev tas li. Ces lub suab nrov poog poog no ces nrov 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 txog thaj tsam ntawm 3 moos 4 moos yuav kaj ntug ntawd, ces mam li ntsiag lawm. Nkaj Yias nyob nyob kaj ntug, suab kab suab noog quaj zom zaws. Kaj ntug lawm tiag tiag lauj, hnov suab kab suab noog quaj ces kaj ntug lawm tiag tiag. Nkaj Yias yeej tsis tawm nraum zoov li, Nkaj Yias zaum tom ntug cub. Nyob nyob hnub twb yuav ntseg, twb yuav tas su, niam Nkaj Yias mam li tuaj txog. Niam Nkaj Yias xav ntshe Nkaj Yias mus ua teb lawm es tsis tau los noj su xwb. Qhib plho qhov rooj, ua cas Nkaj Yias zaum tib tug tshee nyuj nyos tom ntug qhov cub. Niam Nkaj Yias hais tias, Ua thaub, xav tias ntshe koj twb mus ua teb lawm es koj tsis tau mus los? Ces Nkaj Yias thiaj li tau muab yam uas tshwm sim nyob rau hmo ntawd piav rau niam Nkaj Yias los. Piav piav rau niam Nkaj Yias mloog tag, ces nkawd thiaj li tau sau nra los tsev. Los txog tom ib tog kev ces Nkaj Yias pib mob plab lawm ntag. Mob plab ib sij mob ib them, ib sij mob ib them plab ua li ntawd los ntag lauj. Ces los los hnub qaij nroos twb yuav poob tid lauj, mam li los txog tsev. Ces los nyob pem tsev no tau ib ob hnub ces Nkaj Yias pib lawv plab liab lauj. Lawv lawv plab liab tas zog, thiaj li tau mus hu txiv neeb txiv yaig tuaj, tus ua khawv koob kev dab li cas los ua, tus ua neeb li cas los ua. Ua ua neeb thiab ua ua khawv koob ces Nkaj Yias kuj ho zoo los thiab. Ces lawv hais tias caiv tsis pub Nkaj Yias mus nram daim teb ntawd lawm. Ces nyob rau thaum no ces Nkaj Yias mus ua tsis tau daim teb nrad lawm lauj. Ces niam Nkaj Yias ib leeg mus los kuj tsis tau luag thiab. Ces niam Nkaj Yias thiaj li pauv zog mus ua daim teb nrad. Thaum twg yog pauv tau zog ces coj zog nrog yus mus, pauv tsis tau zog ces coj yus cov niag me nyuam nrog yus mus. Nyob rau thaum cov nplej no twb siav, twb daj muab nplej ntaus tag, teb nyob deb deb ces muab nplej tso nram teb xwb. Yuav noj ces mam mus ev ib nyuag hnab los, mam mus ev ib nyuag kawg los ua li no xwb lauj. Vim rau qhov nyob deb deb thiab ces kuj ev tsis tau ntau thiab. Ces nyob nyob muaj ib hnub niam Nkaj Yias mus xyuas niam tais yawm txiv lawm, tseg Nkaj Yias thiab cov niag me nyuam nyob. Thaum no mov noj los kuj tag lawm thiab, niag me nyuam hlob los tseem me, nyuam qhuav muaj tsib rau xyoo xwb, yuav mus ev tsis tau mov puag nram daim teb nrad los. Nkaj Yias thiaj li tau xav tias Nkaj Yias yuav mus ev mov puag nram daim teb nrad. Ntev ntev lawm ces nyaj yuav tsis ua li cas lawm. Yog li ntawd nyob rau hnub thib ob, Nkaj Yias thiaj li tau sawv ntxov mus ev nplej nyob puag nrad daim teb nrad. Ces mus txog nram teb ua cas nas tho tho lub niag txhab tas zog, nplej ces tshau lug xwb. Nkaj Yias txawm pheej mus muab lub niag txhab no ntsaws tej qhov niag uas nas tho. Ntsaws ntsaws txhab ces kuj ho lig lawm thiab mam li yawm nplej los. Los txog pem ib tog kev no xwb ces tsaus ntuj lawm. Ces nyob rau hmo no ces rov qab hnov lub niag suab qub lauj, rov qab nrov los lauj. Ces los caum Nkaj Yias taug kev lauj. Ces thaum no Nkaj Yias kuj ho kwv rab niag phom kej thiab, wb sib phom taug kev. Teb los deb thiab ces caum caum Nkaj Yias los ces caum caum los txog ntua tim ntug zos mam li tso tseg lawm. Nkaj Yias los nyob tim tsev no tau hnub thib ob xwb Nkaj Yias rov qab pib lawv plab liab dua. Kwv tij phooj ywg tuaj puv nkaus tsev rov qab ua neeb ua yaig, tus ua neeb los ua, tus ua khawv koob kem dab los ua, los Nkaj Yias tsis ntaug li lawm lauj, tsis zoo li lawm lauj. Niam Nkaj Yias ces mus xyuas neej tsa lawm, niam Nkaj Yias twb tsis paub. Nyob rau xab maim no ces tsis muaj xov tooj thiab twb hu tsis tau niam Nkaj Yias. Nyob rau hnub thib peb niam Nkaj Yias mam rov qab los txog, ua cas Nkaj Yias twb lawv plab liab heev heev lawm. Nkaj Yias tsuas hais tau rau niam Nkaj Yias hais tias, koj nyob ces hlub hlub wb cov me nyuam, es ntshe zaum no kuv yuav tso nej tseg lawm. Ces Nkaj Yias thiaj li tau tso niam Nkaj Yias thiab cov me nyuam ua ntsuag nyob rau tom qab. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaj dab neeg uas muaj lub npe hais tias Phim Nyuj Vais hem Nkaj Yias nram teb, kuv muab tham los tso tseg li no. Vam thiab cia siab hais tias yuav lom zem rau ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab. Peb mam li sib ntsib dua lwm zaj dab neeg los yog lwm zaj sab sij huam. Yog hais tias koj nyiam kuv hais dab neeg thiab no, thov subscribe nyob rau ntawm kuv ib sab no, los yog tias kuv tiv tam kuv lub sij hawm kuv hais cov dab neeg tshiab, koj thiaj li yuav yog tus tau mloog ua ntej. Ua tsaug.